Va. Mira quién va a ir de cliente. Otro más. Este va de cliente. Más uno va de cliente acá para enseñar a pescar, ¿viste? Así se aprende, loco. Así se aprende. Estamos por arrancar. ¿Cómo es? Vamos a ver cuál se va a rascar y uno se va. Che, bueno, ¿y quién se va a rascar ahí, ¿Quién se va a rascar ahí? ¿Qué puede? Son bandidos. No, son muy bandidos. Son muy bandidos. No se baja ni uno. Baja, rascate, no anda ahí. Baja. Mirá acá dónde estamos, muchachos. Mirá. Carne para elegir acá para salir a pescar. Mirá. Mira esto, un diamante, For trying to reach the things that I can't see. That's just how I feel. That's just how I feel. That's just how I feel. No le salió con mucho ánimo. No le salió con poco. Vaya nosa, Vaya nosa, digo. vaya nosa. No, está bravo pescar. Mira esto lo que está. ¿Esto queda en la lancha o queda En el auto. ¿Qué? ¿Qué día? Que se le va con todo. ¿Qué día? Un abrazo. Un abrazo para vos, Carlos. Otro más, Mira, ¿viste? Te estamos llevando por arriba, Ya vamos 2 pescas que estamos saliendo acá, Nos falta vos, Mais uma salida ao Rio Taquari. Vamos ver se fazemos uma boa pesqueria. Aí com as parcerias Gerardo, Andrés. If you tell me I'm wrong, I don't wanna be right. If you tell me I'm wrong, I don't wanna be right. If you tell me I'm wrong, I don't wanna be right. If you tell me I'm wrong, I don't wanna be Am I wrong? Thinking that we could be something for real. Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? That's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. So am I wrong for thinking that we could be something for real? Dejó la cámara. Estamos buscando Puerto Amaro, pero se nos perdió el mapa. Che, Collazo, mirá que va un cliente mío también, mirá. Un abrazo, Collazo. Un cliente va, mirá. Te voy a mostrar hoy. Es pura boca, no vamos. Ahora sí llegamos a Puerto Amaro, mirá. That's just how I feel. Llegando a Puerto Amaro, Este es el famoso Puerto de Amaro. Solo tu compadre para traerte hasta acá, De verdad, ¿no? ¿Viste? Al fin venimos. ¿Qué va a pescar? E vamos sacar bagre para Para almoço. botar na brasa para o almoço.
Ah, pecado. Já são meio-dia e pouco já. Ah, sim. Pelo menos temos que garantir a comida Claro. para o almoço. Aqui tem uma linha para fazer fogo. Pá, que lugar lindo. Doce. Primeira tirada dia 2. Assim, louco. ó. É, dois pintaditos. Mais ou menos assim, ó. Pá. Dia 2 na primeira tirada. Pessoal. Isso só para começar. Quem aguanta, Gerardo? Já temos o almoço garantido. Um abraço. Já cuchillo lo carneado. Aí estamos. Com o André começando a Ah, el carretero. preparar o carreteiro. El carretero. Bien La tranquilo. papa, la tomate, la cebolla, la morrón. De todo um pouco. De todo. Na sombrita nos agarramos acá embaixo de um bambusal ou um canavial e um bom vinho. Salud. Para terem uma ideia mais ou menos como vai quedar isso. De todo um pouco vai para hoxa Ah, pá. para salir o popular carreteiro. E só sente o olorcito que está esto acá. Mira, siente. Ah, los agarré. Quero ver se vão sentir isso. Casi le pega la púa a la barriga. É pitadinho. Eu não pude pescar agora. Mas daí me ganhou aí. Isso fica para Adair só. Esse sim pesca dia 2. La mojara. Ei, tubarão? É grande ou não? Estou na guerra, irmão. Estoy en una guerra. Na verdade está. Estoy en la guerra. Estoy en la guerra. É o pai. É o pai. Daqui não trago o plato, louco. Ah, mira. Não tá louco. Como quedou? E dan besos los besos. Mira, muchacho. Tequila, baby. ¿Eh? Tequila. Por el tamaño solo para tomar tequila, no Te pasaste, le di tequila, baby. Puh. Pintado. No era mucha balaca, ¿no? Pero está. Pintado. Pero viste que está ganando más grande, ¿verdad? Está crescendo, sim. Nada. E cada puxada é um pintal, louco. Ese ya estaba allí. Cada puxadita é um pintal. E vai daí baixar mesmo? Ah, não puedo creer. Mira, digo que se va mismo. Claro, te dije que no pesque malo de él. Barbaridade. Le empezó de envidia y va para donde va Tajón, mira. E as duas, um atrás do outro. E bueno, tá? O que eu vou fazer? Se pesca, pesca, não. Ahora se va para allá. Che, ahora si él pesca, agarro mi vara y voy para allá también al lado de él. ¿Y va para allá mismo, Gerardo? Será que vamos contigo a esta Tô pescando bem aí, Dejate joder que tú me estás pescando bien ahí. Sí, Companheiro, louco. sí, quédate ahí, loco. Ah, Da. não entra mais, louco. Bo. ¿Eh? Porque não tava para sacar. ¿Qué estás haciendo vos con mi vara? Não viste o tamanho do bagre isso aqui. ¿Eh? Pues te fuiste y dejaste todo el mundo, ¿no? No, para. E você iba solo. Dejé pescando. Ah, está de Pescar não vivo. se pesca Está solo. de vivo este, no, no. Está loco. Mira. Cliente. Qual? Hermano viejo. Temos lambaria de carnada, louco.
Acá mucho. Mira, muchacho, bien tú podrías. Hay que filmar también los chiquitos, ¿eh? No es solo los grandes. Bien chiquito, sí. Hay que filmar los chicos también, ¿eh? Y bueno, ¿qué voy a hacer? Pero que traigo una bien grande. Digo bien grande, pero solo para darle en la cabeza, loco, al de ahí. Pero ojalá. Pero ojalá. Y no es que viene algo pesado, loco. Mira, loco. Toma. Oh, qué lindo pintado, che. Ah, mierda. Ah, loco. Devolvé los nietos tuyos. Sacá al abuelo. Ah. Acá el agua está en 14 grados. Y allá en el desembocador cuando entramos en la laguna 17 grados estaba el agua. Está más fría el agua acá, ¿viste? Está más fría el agua acá. Está bien. Vamos. Pará, déjame sacar algo acá primero. ¿Lo pescado? Pescado ahí. Mira vos. Va para adentro. Está bien de carne. Está bien. ¿Vas a armar carpa, loco? Voy a sacar la carpa. Ah, más otro, hermano. Más que a mí es rapidito. Oh, ya armé la mía a las 3 de la tarde. Ah, una vuelta, hay que se ver. Dejaste ahí, ¿no? Estaba ahí, sí. A ver si lo perdés, loco. Ah, lo que después no tengo cómo hacer otro. Mira lo que tengo acá. Ah, no. Va. Mira lo que tengo acá, loco. Olha eso, olha, olha. Bicho. Mira. Oh, soy loco. Yo que fuese vos soltaba, loco. Muy chiquito, ¿no? Sí, muy chiquito. Mira, loco, ¿querés saber una cosa? Yo voy a traer el abuelo de ese ahí. Bueno, bueno. Espero, Yo loco. voy a traer el abuelo de ese Vamos a ver ahí. después los videos. Un par de fasón. Yo voy a traer el abuelo de ese ahí. 45. Na. Está fraco ese fuego, loco. Que nada, loco, está calentando, recién haciendo brasa para asado. Mira que ya hemos tenido fuego mucho más. Ah, deja cuando arden esos brutos troncos ahí que le Mira que hay pusimos. unos troncos ahí que Dios no digo. Vos estás loco. ¿Tú sabes cuándo comenzó a empezar? Después do party. Después. Después do party. Mas tú estás, Daí, tú estás pescando, mas tú estás pescando el alma y las cobras también. Ah, no, que está Tú estás, el alma y las cobras también, mas tú estás pescando. Até no meio das cobras eu pesco. Hasta el alma y las cobras. Él está pescando, sí, le medio las víboras, pero va. No, mira, que hay que aguantar una cosa de esa. Buah. Y ahora le prende el vino, mira. Ah, no. No. Voy a cambiar los anzuelos. Balaca. Mira la lira, ¿no? Se le abrió la balaca, Gerardo. La lira hoy está. Allí había los locos que se habían dejado. Ah, pero pescaron con re.
Y sí, sí, pescaron con red, claro. Venía a pescar rico como nosotros. Asao. Campero. Asao se llama esto. Campero. A la orilla de las brasas. Campero con un cargador digital de luz. Ah, sí. Las 10 de la noche, loco. ¿Cargó, loco? Acá tem a lucecita que prende. Então, assim, qualquer claridade que dá aqui no curso aqui, prende a lucecita e tá carregando. Mira. Mira cómo está, Y él es un robot. Él entiende de lucecita, pero de pescado no entiende mucho. ¿No, loco? ¿Eh? Vos entendés de lucecita, no es, pero de pescado no entendés mucho, no es. Modéstia à parte, o bagre mais grande que salió hoy era mío, não sei. Qué loco inmundo este. Tranquila la mano al de ir para esos lados, Acá que voy a filmar las perdidas también. Buah, Ah, escapou aí, loco. escapó ahí. Pá. Y che, loco, vos un reloj perdiste la hora, te levantaste a las 3:30 de la mañana, Andy. Yo digo, ¿qué estás sin reloj, sin celular? Perdió la hora. Miré 3:30, sigo durmiendo, no te dije nada. No voy a hacer fuego, loco. Ah, yo vi. Dia. Buen día. Bárbaro. En flagrante, loco, 7 de la mañana, Está bueno. Fuego tiene que haber. Muy bueno. Fuego tiene que haber. Si no, la verdad para conseguir leña, pero fuego tiene que haber. Va, leña lo que no hay acá. Bravísimo lugar de leña acá, mirá. Uma tortuga. Será. Y tortuga, miércoles. Pa, Mira, y esse escapou aqui. pa, se escapó acá arriba, adentro ya, muchacho. Dos bagres, panza amarilla, dice. Dois bagres. Dos bagres, panza amarilla, dice. Creo que era um. Vamos a desenredar la otra allí, Andy. Vamos sacar el otro, loco. Vamos. Trajo la otra. Mira. Pa, mirá vos, qué suerte. No perdiste ni una plomada. ¿Va a sacar los pescados, loco? Toma mate, hermano más viejo. Este cliente, hermano más viejo, aprendiendo a pescar con el hermano más nuevo. Me encanta. Acomoda bien, salí linda en la foto. Pescamos linda hasta la liga, ¿no? Esto. Menos mal que estaba aquella gente acá, lo que se fue. Lo dejó todo su pescado. Mentira. Mentira. Es de ahí. Qué suerte, ligámoslo. Louco. Mirá cómo se acomodan las tarariras, pa. Ligamos. Ah, chica las tarariras, pero está. Pegué un cinchón, saqué dos allí en el río. Lástima que nadie filmó. Lo que yo pesquei, loco, a mí me gusta que salga na. O Machado Tachir Braguay sempre nos está apoiando aí na pesqueria aí. Los jeep. Ah, para la vara de swing, obvio. No hay que hablar. Turno de 4x4. Ahí va, viste, E ¿verdad? toda a barra del mundo aí que nos assiste aí no vídeo de pesca aí. É que nós passeamos um amanhecer aí na beira do lago aí. Estamos sempre aí fazendo um videozinho, mandando pra vocês aí como
pescadinho. Un abrazo. Muy bien. Todo pronto, los vamos. Campamento todo limpito, dejamos. Yo no voy a hacer la pregunta. Excelente pesquería. Pecado. Pesqué regular. Muy buena pesquería. Pesqué regular. Dos manos. Buenaza la pesquería. Traje cliente hasta no quieren más para pescar. Si no hubiera venido el Aldair, nos íbamos con 3 bagres para casa. Uno de gordo y 2 míos. Ahí está, mira. ¡Ay! Chiste para y frito. Bueno, de acá nos vamos. Ahora vamos a recorrer el río. Ahora vamos suave porque... 25, poca nada. sí, 25 Yo kilómetros. no, mire que arremo, mira que 25 kilómetros tenemos para llegar allá. Sí. Barbaridad. Estamos de Puerto Mar. Puerto de Amaro. ¿A quién conoce? Muy bien. Vámonos. Todo tranquilo, nadie se lastimó, nos divertimos. Linda. Muy linda. Love me or hate me, we will be boys standing at that altar. Oh, we will run away. So another God is saying, and now she's in love with it. She will go anywhere. Ahorita que venir chiflando ahí. ¡Bum! Están los palos ahí en el medio ahí, ¿no? You say you'll never get your blessing till the day I die. Double up my friend, 'cause the answer's still no. Ain't gonna be so rude. Don't you know you're meant to? Ain't gonna be so rude. A vos no te dejan, loco. Yo le pedí a tu mujer, loco, para que te dejase salir. Ustedes saliendo conmigo salen con yo. Ustedes pueden salir conmigo tranquilo que si salieran conmigo salen como que salieran con yo. Ni él se cree. Vamos, se mentí. Be so rude. Machito no anda jugando. No andamos jugando. Nosotros no andamos jugando acá. ¿Ah? Terminamos. Unas taraditas lindas, buenas taraditas. Avise para la barra, está todo el traje. Te daste el celular o un bao. Terminamos. Resultado da pescaria. Aí tá. Peixe fresquinho. Que eu tirei todos esses aí. Baita do almoço. Quem tirou a maior parte desse pescado? Tá. Não precisa falar. Tá, já deu. Não te vale aqui. E aí estamos com os preparativos para o almoço. Mas teve gente que não foi pescar, mas sentiu cheiro, louco. Ah, isso dele.